Pai asu. Be shit, man. Etu ki hol be? Gosor logot okoman rest laguro, ekhini khula ase okoman. Etia koro. Bhai. Ei guru kita thaka karone slip khai kena pori gelu be. To guys, hobo etia amar Pankaj bro logot racing. Etu sabo pare bhangi gol. Abe aru sab guys, gear lever tu etu bend hoi gol be. Etia sidha koribo lagile etu bhangi jabo pare, kono thik nai. Karon etu loha soha eko nohoi, cast-onor hoi. Guys, gol, gol. Abe gear tu bend hoi gel be. Shit, man. Jatra beya be, guys. RC logot racing, guys, okoman. Okay, guys, good evening and welcome back to my YouTube channel. This is Vickers Vlog. To, guys, etia ami jabo ulaisu Guwahati. And, guys, ifale ahi ase amar Pankaj bro. To, aru logot ahibo kijani aru Prano ahibo. And ami to gotei tinijone mane ifale Guwahati goi asu. Aji hol Shonibar, ohakali hol Robibar, mane Sunday. And guys, Sunday bhabisu sifale okoman ride koribo jam buli kene bhabisu aru Pankajো log korile, then teneke jam aru tar room te jam. And guys, aru garikhon sabo pare pura letera hoi ase, okoman cool sta di loisu, karon garikhon mane aji borkhun tu ekebare, botor tu ekebare beya, to borkhun tu beya di ase, to etia okoman rod tu ulaise, mane pohor tu ulaise, etia borkhun tu erile, then etia okoman cool start tu di lo. Garikhon cholowai nasilu. To hoi gise, aru garir obosta sabo pare, jai pene tate dhubo lagibo gari tu, mane enekua letera hoi ase na kobo lagibo aru. Garir obosta saok na be. To okoman cool start di kene, etia yar pora ulai jai asu borhia ke. Garikhon okoman musi diu roba. Beya khesera hoi ase be, beya letera hoi ase gari tu. Garir back side tu saok na guys. Obosta ekebare beya hoi ase. To etia goi thako borhia ke, aru ifale amar rastar ei obosta saok na bhai. To okoman hill sil ase, etu karone okoman bhale ase, baki hill sil jodi nohole obosta beya hoi gol hoi. To etia yar pora ulai disu, and Pankaj aru Prane ifale Lampara lagi ahi ase mane, to moi ago lagi okoman goi thako, then sihote aha, tar pisote ekeloge gotei mane ulai di asu, to and agote sihote ahok, tar pisot borhia ke log pai asu. Be, shit, man. Etu ki hol be? Bhai. Ei guru kita thaka karone slip khai kene pori gelu be. Direct agor jaga tu slip khai gise. Abe gear tu bend hoi gel be. Shit, man. Jatra beya be, guys. Ki koba aru, ei guru kitar karone pori gelu. Ene aru tate borkhun porise, rasta ghor pisol hoi ase. Be, etu nathakile clutch tu bhangi gol hoi. Etu bhangi gol. Etu sabo pare bhangi gol. Abe aru saok guys, gear lever tu etu bend hoi gol be. Etia sidha koribo lagile etu bhangi jabo pare, kono thik nai. Karon etu loha soha eko nohoi, cast-onor hoi. Etu lagi goise. Gear tu lagibo baru, kono kotha nai, but bend hoi gol aru etu. Kela. Jatra beya be bhai. Ki koba aru. Bhagyo bhal moi manu jon noporilu. Etia gari tu gear tu lage na nalage sao. Okay, lagi ase. Shit, man, guys, ki hol be? Jatra beya hoi gol. Guru tu ipine di ahise na, to moi okoman mane ipine di uthai kene loi ahibo khujisilu ipine di. To yar pora slip marise, guys. Aru ifale guru tu bachowa karone ifale moi nije poribo loga hol. Ki koba aru? Jai Biswakarma baba, Biswakarmak chinti goi thaku aru borhia ke. Jate agole aru jate eku nohoi aru. Eituye beya borkhunor botorot. Back gear tu okoman lagabat problem hoi, but jai pene thik koribo lagibo tate. To agot okoman garage seres pale bhal asile, to garage seres khula thakile okoman dekhai kene jabo lagibo. Tamam rasta ghor pisol hoi ase. To etia yate besi kotha nokon, then Pankajhontok log koru, tar pisot borhia ke goi asu aru. To hello guys, finally ahi pale ifale amar Pankaj Vlog 46. Guys, aru ifale Prano ahi paise, karon Prane mane amak norokha kori guchi gol hi agot. To etia ami yar para ulai jao, ifale RC 390, aru ifale amar Tiger, this is RS 200, aru ifale Duke 250 ase. To hi okoman agot guchi gol, mane amak yate dekhai napale, ami take rukhi asilu, to hi mane ulai gol. To etia ami besi deri nokoru, to yar para ulai jao aru borhiake. So hello guys, then etia yar para ulai dilu. And guys, efale aru botor to borhiya korise. Borkhun sorkhun nai aru etia okoman rod to ulaise. To eibar bhal lagibo. To Prane mane agot guchi gol, to yate rukhibo disilu tak. To hi mane guchi gol amak norokha kori. To take ami mane iman time te rukhilu yak. Aru hiye mane guchi gol. Okoman phali disu, ifale Pankaj pura phalise. Aru guys, ifale mur gear to okoman problem di ase, mane slip mari ase. Gear to pura bend hoi gise, pura bend. Phali gise neki hi? Pura phali gise neki? Pisot ase? Moi dekhai napalu, kunkhini asil? To guys, Prane te mane pisote roi goise. To moi mane gome poa nasilo, ihe Pankase kole mok. To pisote mane roi goise. Moi aru bhabisilo mane ki koi agot goise neki buli kine. To pisote ase mane. Ei kita ahi ase. Pankajor logot okoman rest lagu ro, eikhini khula ase okoman. Etia ko ro. Oi, eikhinite lagibi neki? Yate lagibi neki? So, to guys, hobo etia amar Pankaj bro logot racing. Guys, gol, gol. RC logot racing guys okoman. Etu loose hoi gise mur etu. Etu sabo pare pura loose hoi gise. Yate etu elengi tu mane loose hoi gise, to etu tight dibo lagibo dukanot jai kobat roi kene. To guys, gari to okoman fuel kom ase, to yate fuel tu bhorai lo. Bhorai ke fuel up tu kori lo. So hello guys, then etia fuel up done, and yate dutaman photo uthi lo borhiake. So hello guys, then etia ahi palu ami Guwahati. Guys, etia goi asu ami Pankajor roomot mane. Guys, aru ohakali kobat nohoi kobat joa hobo mane. To Sunday rate joa jai ne bole kobate joa jai. To etia lagi bortoman plan tu direct hua nai. To plan tu ami etia roomot goi pene korim mane tinijone. To etia borhiake roomot goi thaku. To okoman rest lo. Bia bhagor lagi ase be. Guys, aru ahote ahote etia godhuli hol, andhare hol aru. To ifale mane ami ifale Rani te local dhaba osorot mane tate goisilu. To okoman kiba kam asile, dekha pale apunaloke. Guys, ajir baki video to eikhine, to eikhinite end kori disu. To ohakali aru bhal bhal vlog pai thakiba. Guys, apunaloke sai thakiba. To ohakali kiba nohoi kiba eta korim aru mane kobat nohoi kobat eta jam. To apunaloke chinta koribo nalage, borhiake eta vlog pai jaba. To guys, ajile bye bye, aru next video log pai asu borhia kori guys. Bye bye guys, bye bye, bye bye.